Nagturong ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ijay kalinga ng ipay titulong karigitiman nalon. Sinukimat namet ti produksyon ti pagay ken inlawlawag na ti kaipapanan ti importasyon. Impateng ti opisyal asan na dakas ti importasyon musa na nalabas ganti lang kasapulan ti pagilyan ti ma-import. Ada detalye ni UCP-TV intern Clytel Abelianes. Iti panagbisita ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. indolwan na ti panakayuswa ti 20 pesos program wenno benting bigas meron na. Ken panangipaay iti agricultural support interventions. Nagyaman met ni Manang Marites iti daytoy a programa ti gobyerno gaputa na mindwa isuna a naka-avail ti daytoy. Kahit mangker, dati sa babae, hindi nga presyo ti bagas na. Makakuha kami presyo nga. Binisita na ti National Food Authority Duplex Warehouse iti Bulanao, Tabuk City, anang assess iti manarimaan a rice procurement ken storage operations iti probinsya. Kas suporta iti panagduras ti sektor ti bagas, insingasing ni Secretary Tio Laurel Jr. ken Governor Idoba ti panakaipasdek dagiti kanayunan a sistema ti panagproseso iti bagas, mechanical dryers ken napalawa nga storage facilities iti Bulanao inton sumarunu at awen. Karaman pay kadagiti plano ti panakapalawa ti kapasidad ti bodega ijay Rizal. Naangay pa iti Farmers Dialogue no sa dino, imbinglay dagiti lokal a mannalon ti pakasek nanda. Impasigurado ni Tio Laurel nga aramidan ti gobyerno dagiti addang para iti parikot ti sektor ti agrikultura. Aming hangarin ay palaging kung mababawasan ko ang importasyon, diba may datos yan eh. Kung mababawasan ko yan, yan yung parang grado ko eh. Kung pumapasat ako, yan yung kahilihin o hindi. Diba? So, sa onion, ang plano namin, like 2028, hindi na natin kailangan mag-import sa onions. Diba? Sa bigas, mas mahirap. Ang production natin ng bigas versus consumption, kulang tayo ng 22%. Nasurok 4.6 million agata ti agricultural support interventions ti impaay ti Department of Agriculture iti probinsya kagiddan ti agriserbisyo caravan. 20 kat maysa a farmers organization ti imawat iti farm machineries kas iti corn husker sheller, walking type agricultural tractors, coffee pulpers, moisture meters, grass cutter ken dumapay. Naipaay dagitoy iti sidong ti programa ti ahensya kas iti Adaptation and Mitigation Initiatives in Agriculture, Corn Program ken High Value Crops Development Program. Nakaawat metlaeng ti 10 kat 3 a corn farmers iti nasurok 161,000 a crop insurance indemnity manipod iti Philippine Crop Insurance Corporation. Impeteng ti opisyal ti kapapanan ti importasyon. Gusto ko lang linawin dito, huwag natin isipin na importasyon is bad. Importation is needed. It is not bad. It is bad pag sobra. Diba? Yun ang kailangan talaga ng ating bansa is tumaas ang produksyon at pababain yung importasyon. Diba? Pero dahil sa RTL, paano mo matataasin yung produksyon kung pinapatay mismo ng bakas na yun yung ating industriya? Kabayatan na, pinadayawan ti probinsya ni Francisco Laurel Jr. kas adopted son of Kalinga ken naipayan itinagan agiyawan. Tinagan agiyawan ket matuntun ti ramut na iti maysa a mararaem a leader ti tribo manipod iti pantikian iti lugar ti Banaw. Pinagbalin ni Giyawan tinarangkis adaga a nagbalin a produktibo at talon babaen ti irigasyon. Napingat a panagtrabaho ken panangidaulo anang siguro iti taraon ken panagrangay para iti komunidad. Clytel Abelianes para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.